Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, iti programa tayo na imbaga damag amang tidnamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, tagbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, intayo nga denggan, iti kanta ngay paay ni Sister Grace Celestino Bungak. Tibiyag dito'y lubong, awan di maay na, nuni Kristo Jesus, awan ken ka. Adan ka man, aduwa kinabagnang, dumteng to ti tiyempo, amapukaw da. O Jesus, agyaman na, di matak na luktan, napatig na daram, paspasol ko'y nugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. Nay dumdumaunay, ngagpaiso, biag di maysa a Kristiyano. Dumaw dawel dumakdakes man ti tiyempo, ragsaktal na agtalinaed, panunot ken puso. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napatig nga daram, basbasol ko'y rugasam. Puso ken panunot, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. Garud kabsat ko, aglunem di tapusong, bubugtong nga anak ti Diyos Apo. Ridaw tapusong, agtuktok ko nana, anak ko luktamket, pastriken na kumang. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napatig nga daram, basbasol ko'y nugasam. Puso ken panunot, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. O Jesus, agyaman na, di matat na luktan, napatig nga daram, basbasol ko'y nugasam. Puso ken panunot, inka dinalusan, binaliwang tibang banag, itinayin langitan. Binaliwang tibang banag, itinayin langitan. Agyaman nak Sister Grace, itinapintas unay akantam. Ket kayo kong kablawan kakabsat, da kayo amin itangag buybuya. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon, kada kayo amin iti daytoy nga oras.
ket kablawak dagiti amin nagkasangay iti daytoy nga lawas, dananay Josefina Pascual iti 50 inton bigat 15, ken kastamot ni Nanay Presi Kagente into no 17, ken ni Madam Lucy Sermonia into no 18, ken Evangeline Paking. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo kakabsat. Ken kastamot no 24, daw Florida, Nanay Florida Kian, manang Aurora Siluterio, ken Allen Joseph G. Reyes. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada kayo amin nagkasangay iti daytoy alawas. Ken kastamot dagiti sana ni naganan kakabsat. Happy birthday kada kayo amin. Ken kastamot dagiti agselebrar iti anibersaryo ti Kalaysada, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin. Agkararag tayo. Naindaklan kan manakabalin nga Diyos, agyaman kami, kadagiti anak mo, makadwak ita nga rabii, nagbuybuya da o Diyos, iti naing bagadamag, bendisyon nam kadi iso da amin iti dayting oras, ket nagbalin nga bendisyon dagiti mangiganda sa umo Apo. Ket bendisyon nam kadi o Diyos, dagiti amin nga kasangay, ikamatalik mi ken kati biagda, ken ti salunatda, ken uripay, dagiti celebrar iti anibersaryo ti Kalaysada, iti daytoy nga lawas, madaydayaw, iti nagan mo o Apo Heso Kristo. Amen. Kakabsat tinaing bagadamag ket masarakan iti surat iti Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ket kastoy iti maibasa. Ibagak ken katipudno kinuna ni Jesus, awan ti makakita iti pagarian ti Dios malagsid no mayanak manen. Ya po Dios nagbendisyon iti panakaibasa daytoy paset tinasantuan a surat. Kakabsat aduunay dagiti insursuro ni Apo tayong Hesukristo. Pamuspusan tapno ti tao ket maragpat na iti pagimbagan ti bagi ken kangrunaan iti kararwana. Ngem no ti tao adi mangipangag uray dengdenggen na iti ebanghelyo ang maikasaba ken kuana. Dayta tao dinto mabalbaliwan iti biag na. Ket saan tumet ang makita ti pagarian ti Dios tak kinunangarod ni Apo tayong Hesukristo. No ti maysa tao saan ang mayanak ang mabalbaliwan, saan ang mabalin akitaon ti pagarian iti Dios. Iti Juan kapitulo 3 bersikulo 3. Kakabsat, anya ti mapasamak iti tao no di pay mabalbaliwan. No di pay nabalbaliwan ti biag ti tao ket di na pay kayat iti agbabawi. Di na kayat iti agkapilya. Ken di na kayat ni Apo tayong Hesukristo nga agbalin a manubot ken mangisalakan na. Dagiti tao at di na kayat nga mabalbaliwan iti biag na. May kadwa, anyat aramidan ti tao tapno mabalbaliwan iti biag na. Kakabsat, rebeng na, nga awaten ni Apo Hesukristo kas manubot ken mangisalakan. Dayta laong kakabsat. Adda kada tayo ni Apo Hesukristo, awaten tayo isuuna. Akas manubot ken mangisalakan. Ken pag agbabawi ken paglikodan na ti kinaisuna. So agbabawi tayo kakabsat kadigiti anyaman ababak nga naaramid tayo iti Dios. May katlo, ti tao na balbaliwan ti biag na, daytoy. Da kayo daytoy kakabsat. Ngagbuybuya ita nga oras. Gaputa, kaya tayo nga mabalbaliwan mo't iti biag tayo babaon ken Apo Hesukristo. Dagiti tao nga kayat na iti agkapilya ken agdengog iti sasao ni Apo Hesukristo. May kadwa na lintag ti biag na. Ket saan nakayaten iti agbasol. Guraon nan ti basol. Ken ni Kristo laong, ni Apo Hesukristo laong ti maymaysa, ken nan anay ang mangisalakan na. So nga kakabsat, apay aya ang masapul pa laong iti panakabalbaliw iti biag ti tao. Ket iti sungbat kakabsat, tapno adda pagkalintegan na ken kumita iti pagarian iti Dios. Ta isumat ti kunana iti Juan kapitulo
versikulo 3, nga kunana ditoy, awan ti makakita ti pagarian ti Diyos, malaksid no mayanak manen, wenno mayanak ang mabalbaliwan. Isu nga dayta ti sungbat. Ken ti maudi, dagiti nayanak ang nabalbaliwan, mailasin ida iti Diyos. Saan ti pagananay, dati pagilasinan kadakwada. Saan nga makita, gapo iti araramatin tayo nga lupot kakabsat. Iti pagilasinan kadakwada. Wenno saan iti kinabaknang da, iti pakailasinan kadakwada. Saan nga iti edukasyon, wenno akam da iti pakailasinan kadakwada. No diket iti puso da kakabsat. No nabalbaliwan dan, anayanak wenno saan. Makita ditoy. At da iti kaunggan. Ket marikna tayo. Ken mailasin tayo. Nga ti tao, anabalbaliwan. Ket agtaod dito'y puso na. Saan nga iti panunot? Kapag iti panunot, mabalin, nga agbalbaliw, kakabsat. Kung nati panunot, sige, nga aldaw, ket aramidam da ito yung ngemton bigat saanen. Ngem ti puso, kakabsat, no anya ti kinunot ti puso, ket isun kakabsat. Isu da ito iti pakailasinan, nga ti maysa nga tao, ket nabalbaliwan, baboon iti puso na. Isu nga datayo amin, at datoy kakabsat, iti da ito nga programa ti naimbag, adamag, ket sapay kuma. Tasaan ti nga lipatan, daytoy asursuro ni Apo tayong Heso Kristo, baboon iti imbagana, ditoy 1 Kapitulo 3, versikulo 3, ket ko man nabasaon, ako nana, ibagak ken katipudno, kinuna ni Apo Jesus, awan, iti makakita, iti pagarian iti Diyos, malaksid no mayanak manen. Ni Apo Diyos kuma, itagbendisyon kada tayo, iti daytoy nga oras. Kakabsat, agyaman na kada kayo, tikan kanayo na panagbuyayo, iti naimbagadamag, nga nairugi iti tawon 2020. Ket 2022 tatan. Ket kanayon, makita kada kayo kakabsat. Ket ni Apo Diyos kuma, iti mangipaay, iti nasayaat, nga salunat kada kayong amin. Ket kalpasan na daytoy, nga Sabado, ket at dapay iti dua nga Sabado nga agkikita tayo. Makita dak iti naimbagadamag, gaputa, pumakada aktumanen kada kayo kakabsat. Ket ni Apo Diyos kuman, iti agbendisyon, kada kayo iti panagtultuloy yo, nga agserbiken kuana. Ket sakbay nga kanta nga agkararag tayo, kantayin tayo dahiti kakabsat, amok ti Diyos di naktubaybayan, ken amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos di naktubaybayan, amok ti Diyos di naktubaybayan, no agbiagak anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos di naktubaybayan, amok ti Diyos sungbatan na kararag ko, amok ti Diyos sungbatan na kararag ko, no agbiagap anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Ang kararag tayo, naindaklan kan manakabal nga Diyos, ipeksami, itin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga oras, iti aldaw, iti Sabado. Agyaman kami ken Apo, iti inka nga panang bendisyon kada kami, iti daytoy nga programa, iti naimbaga damag. Agyaman ako Diyos, kadag iti anak mo, nakadwak, dito'y programa, iti naimbaga damag.
Giyaman na kiti presensya da, tunggal rabii iti Sabado, iti daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw, ken panagkararag. Bendisyon na mga rodo Apo, iti nasyon mga Pilipinas, ikamatalik mi ken kao Apo, daytoy nga nasyon mi, sasapay ko ma, tagtultuloy, iti panakaisaknap, iti talna, ken ayat, iti intero a nasyon mi. When namaming na santuan, bendisyon nam kadi iti na-elect nga presidente mi ket si kakadi iti mangipa iti sirib ken kuana nga ramaten na iti panagserbi na ken ka ken uray pa iti nasyon mi. Wenno Apo, bendisyon nam kadi dagiti amin nga kakabsat ming OFW, dagiti amin nga misyonary nga dadya balasiw taaw ket si kakadi iti mang bendisyon ken mangipaay iti nasayat a karadkad kadakwada amin. Bendisyon nam Apo dagiti kabsat mi nga dada kadagiti pagtaingan dati daytoy nga rabi ken nagdingdingog iti naimbag a damag. Kamatalik mi ken kay iti sububukol nga pamilyada. Ken kastamot nga bendisyon am Apo iti in kami nga panagdaydayaw ken kainton bigat ket si kakaditi bendisyon Apo kadagiti speaker wenno dagiti mangiwarnak iti naimbag a damag. Ket dagiti ti dawat ken kararag ko babaen tinagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, ket laglagapan tayo kuma, nga Domingo nito bigat, ket tuloy tayo kumay, tagdaydayaw iti Diyos. Naimbag nga rabi tayo amin.